Саха сирэ аан дойду эйгэтигэр. Екатерина Голикова авторскай биэриитэ. Үтүө күнүнэн радионы истээччилэр! Саха сирэ аан дойду эйгэтигэр биэрии уочараттаах таһаарыытын истэҕит. Күндү истээччилэрбит, билэргит курдук, биһиги бэйэбит биэриилэрбитигэр өрөспүүбүлүкэбит тас өттүгэр олорор биир дойдулаахтарбыт олохторун-дьаһахтарын, үлэлэрин-хамнастарын туһунан эһиэхэ билиһиннэрэбит. Бүгүн биһиги онлайн-студиябыт ыалдьыта Санкт-Петербург куорат Пулково международнай аэропордугар үлэлии сылдьар Ньургуяна Сивцева. Ньургуйаана, үтүө күнүнэн, дьэ биэрибит саҕаланыытыгар бэйэҥ тускунан кылгастык билиһиннэрэргэр көрдөһөбүн. Үтүө күнүнэн Саха сирин олохтоохтор. Биэриигэ ыҥырбыккытыгар махтанабын. Хаһан да маннык биэриигэ кытта иликпин. Онон кыратык сыыһа-халты сыҥардахпына бырастыы гынаарын. Мин Сивцева Ньургуйаана диэммин Дьокуускай куоракка төрөөбүтүм. Оҕо сылдьан 102 нүөмэрдээх «Подснежник» диэн ааттаах детсадка сылдьыбытым. Онтон куораттааҕы сүрбэ алтыс оскуоланы үчүгэйдик бүтэрбитим. Ийэм Мария Егоровна, аҕам Алексей Николаевичка иккис оҕоннон төрөөбүтүм. Убайдаахпын уонна балтылаахпын. Кыра эрдэхпиттэн үҥкүүнү сөбүлээн дьарыктаммытым. Сюрприз диэн народнай уонна эстраднай үҥкүү ансаамбылын выпускницабын. Билигин даҕаны үҥкүүлүүрбүн наһаа сөбүлүүбүн. Ньургуйаана авиаперевозка үлэлиир санаа эйиэхэ хаһан үөскээбитэй? Уонна бу идэҕэ эн ханна үөрэммиккиний? Ону бу международнай аэропорка үлэлээбитиҥ төһө өр буолла? Мин оскуолабын бүтэрэрбэр авиацияҕа барар эбиппин диэн санаммытым. Ийэм өттүнэн элбэх аймахтардаахпын авиацияҕа үлэлииллэр. Ол иһин оскуоланы бүтэрэрбэр Санкт-Петербурга авиационнайга барар эбиппин диэммитим. Төрөппүттэрим өйөөбүттэрэ. Инньэ гынан 2016 сыллаахха Питергэ кэлэн Гражданская авиация университетын иһинэн авиационно-транспортный колледжка организация авиаперевозок диэн специальноска үөрэнэ киирбитим. Колледжка үөрэнэр сылларбар бу куораты наһаа сөбүлээбитим. Театрдарынан, музейдарынан сылдьарбын сөбүлүүбүн. Колледжка гражданскай авиация үлэтигэр билии бөҕө ылбытым. Английскай тыл манна саамай главнай. Онон үчүгэйдик үөрэппитим. 2019 сыллаахха кыһыл дипломунан үөрэхпин бүтэрбитим. Иккис курсу бүтэрэрбэр алта ыйы быһа Анапа куорат международнай аэропортугар практика курдук үлэлээн бу идэбин өссө сөбүлээбитим. Үһүс курсу бүтэрэрбэр выпускной практикабар Пулково международнай аэропортка конкурс аһан үлэлээбитим. Онтон сайын диплом ыла да иликпинэ манна Пулковоҕа резюме биэрбиппэр сразу собеседование ыҥырбыттара. Онно сэттэ уончука киһиттэн 15 киһини ылбыттара. Онно хапсыбытым. Бу собеседование полностью английскай тылынан буолар. Улахан комиссияҕа киирэн эппиэттиигин. Тугу баҕарар ыйыталлар. Аатым суолтатыттан саҕалаан аэропорка араас случайдарга хайдах буолуохтааххын, первая помощь больным хайдах оҥоһулларын тиийэ ыйыталлар. Барыта английскайдыы Аны английскай тылбыт аэропорт тыла арыый атын разговорнайтан. Ол иһин тылбытын үчүгэйдик на уровне билиэхтээхпит. Уонна хас биирдии авиакомпания регистрацияҕа бары атын-атын системанан үлэлииллэр. Ол иһин системалары барытын на зубок билиэхтээхпит. Сүрдээх улахан конкурс ааспыт эбиккин. Дьонтон самолетунан көтөөрү порка кэллэххэ, аан айаҕыттан саҕалаан самолекка олоруоххар диэри таһаҕаскын, дөкүмүөннэргин бэрэбиэркэлэтэргэр араас хайысхалаах үлэһиттэр илиилэрин өҥө ааһабыт дии. Кинилэргэ хас биирдиилэригэр чопчу ирдэбиллэр турар буолуохтаахтар. Эн үлэҕэр ханнык ураты ирдэбиллэр туралларый диэн ыйытаары гынабын. Биһиги үлэбит наһаа элбэх ирдэбиллээх, пассажирга үчүгэй сыһыантан саҕалаан, ханнык дойдуга ханнык паспортаах буолуохтаахтарын, ханнык дойдуга ханнык виза баар буолуохтааҕын, сроктара төһө сөп түбэһэрин. Аны авиакомпаниялар бары атын-атын правилалардаахтар. Хас киилэ багаж, ручной кладь барытын бэрэбиэркэлээн, аны самолекка көҥүллэммит предметтары барытын быһааран, багааһы сөпкө направляйдаан, барытын внимательно үлэлиэхтээхпит. Ону сорох пассажирдар авиакомпаниялар правилалара барыта биир дии санаан, онно разногласие бөҕө тахсар элбэх. Дьонтон авиаперевозка үлэлиир киһи хайдах хаачыстыбалаах буолуохтааҕый? Авиаперевозкаҕа эппитим курдук аан бастаан омук тылын билии уонна элбэх системаҕа үчүгэй билии наада. Сотору-сотору постоянно проверка тест ааһабыт уонна эппитим курдук авиакомпаниялар правилаларын үөрэтэн иһиэххэ наада. Пассажир багааһа сүппэтин гына уонна сөпкө направляйдахтаахпыт. А так багажный отдел диэн бэйэтэ хан туспа отдел. Онно сүппэккэ тустаах самолекка тиийэрэ эмиэ биһиттэн тутулуктаах. Самое главное внимательно уонна тулуйан үлэлиэххэ наада. Араас пассажир барыта кэлэр, үтүө да санаалаахтар, кыыһыран да хойутаан да кэлээччилэр да бааллар. Олор ити правилалары биһиги айбыппыт курдук сөбүлэспэт ситуациялар буолааччылар. Уонна барытыгар бэлэм булуохтааххын. Дойдубут улахан портара Шереметьево, Домодедово, Пулково курдуктарга киһи ылла да үлэлии киирбэтэ буолуо. Манна киирэргэ ханнык тургутуктар ааһалларый? Манна бүтүн курдук бастаан тестирование ааһаҕын, онтон собеседование ааһаҕын английскай тылынан, онтон комиссия бэйэтэ быһаарар, авиаперевозканы тэрийэргэ сөптөөх дуу суох дуу диэн. Дьэ үгүс эдэр кыргыттар стюардесса буолуохтарын баҕарааччылар. Бу идэни романтика да курдук өйдөөччүлэр эмиэ баар буолуохтарын сөп. Эн салгынынан сибээс эйгэтигэр үлэлиир киһи быһыытынан стюардесса идэтин туһунан туох санаалааххыный? Уонна бэйэҥ стюардесса идэтигэр таласпатаҕыҥ дуо диэн ыйытаары гынабын. Стюардесса үлэтэ эмиэ наһаа интэриэһинэй. Элбэхтэ көтөҕүн, почти халлааҥҥа үлэлиигин, элбэх дойдулары көрөҕүн. Оттон мин боруобалыахпын баҕарабын, но манна самое главное доруобуйаҥ летчиктар курдук булуохтаах, араас ситуацияларга түргэнник решительно хамсаныахтааххын. Ону сибилигин пока туох да диэбэппин. Баҕар стюардесса буолан да туруом. Ньургуйаана билигин бу льгота туһунан ыйытыахпын баҕарабын. Дьэ салгынынан айаҥҥа да буоллун, санаторнай-курортнай эмтэниигэ, пенсияҕа тахсыы сааһыгар курдуктарга эһиги эйгэҕит үлэһиттэрэ туох эмэ льготаннан, чэпчэтиинэн туһаналлар дуо? Аэропорт үлэһиттэрэ манна бэйэбит профсоюзтаахпыт. Ол профсоюз үлэһиттэрэ оҕолоругар сайыҥҥы сынньалаҥҥа, лагерьдарга путевка биэрэллэр. Онтон үлэһит өр сылга үлэлээн туох эмит курдук көрдүүлээх буоллаҕына санаторийга игин путевка биэрэллэр. Оттон эрдэ пенсияҕа тахсыы диэн суох. Арай стюардесса, диспетчер, то есть управление воздушным движением үлэлиир буоллаххына көрүллэр. Дьэ бу билигин пандемия кэмигэр ханнык баҕарар эйгэҕэ элбэх уларыйыы таҕыста. Чуолаан салгынынан айаҥҥа туох уларыйыылар, ирдэбиллэр киирдилэр уонна кинилэр төһө көдьүүстээхтэр дии саныыгыный? Пандемия бу аан дойдуну барытын айанын тохтотон билигин международнай рейстэр олох аҕыйаан тураллар. Билигин көтөргө аэропортка киирэртэн саҕалаан самолекка олоруоххар диэри туох баар санитарнай нуорманы тутуһан көтөҕүн. Ону биһиги эмиэ ирдиибит. Билигин дьон син барытын тутуһар уонна эттэххэ даҕаны бары өйдүүллэр. Ньургуйаана биэрибит бүтүүтүгэр дьэ бу авиаперевозка идэтин баһылыан баҕалаах эдэр дьоҥҥо тугу сүбэлиэҥ этэй? Эдэр дьоҥҥо главное омук тылын үчүгэйдик үөрэтин диэм этэ. Уонна аэропортка ханнык баҕарар идэтигэр доруобуйаҕыт туруга үчүгэй буолуохтаах. Онон чэгиэн-чэбдик буолун, спордунан дьарыктанын, дьону кытта кэпсэтэргэ, быһаарарга бэлэм буолуохтааххыт дии саныыбын. Уонна оттон аныгы олох хардыытынан бары өттүнэн билиилээх, инникигэ тардыылаах буолун. Ньургуйаана, көрдөһүүбүтүн ылан биэриибитигэр кыттыбыккар махтанабыт уонна үлэҕэр, тус олоххор ситиһиилэри баҕарабыт. Радионы истээччилэргэ санатабын, бүгүн биһиги онлайн-студиябытыгар Санкт-Петербургтан биир дойдулаахпыт Пулково международнай аэропордун үлэһитэ Ньургуйаана Сивцева ыалдьыттаата. Биэриини бэлэмнээтилэр Екатерина Голикова уонна Галина Жендринская. Көрсүөххэ диэри. Иитиллибит ийэ сири илгэ тыыннаах буолар, төрүттэммит түөлбэ сири төлкө куттаах буолар. Хайа да сир уһугар аргыстастын айыы тыына, хайа да дойду буоругар арчылаатын алгыс тыла. Сахам сире сырдык алаас Таларналы сыылара Сахам сире дьапталыга таас Дьаҥы турук хайалара Сахам сире куба оонньуур Долгун көмүс көлүччэтэ Сахам сирэ күн сөтүөлүүр Лена эбэм нэлэмэнэ Сахам сирэ. Сахам сирэ харкымнары Тыыннаахтырым чаҕыллара Сахам сирэ алмаастаһым От кустуктаах кырыылара Сахам сирэ сирдэ халлаан Сандаарыйар тайҕата Сахам сирэ бурга туман Будулуйар мус муората Сахам сирэ, Сахам сирэ, саҥа куорат Ыраас ыпсар тундарата Сахам сирэ, дьоллоох норуот Айар тутар киэҥ туоната Сахам сирэ.